Well, well, well. So long, old friends. Not your friend. Told you that harpoon gun was useful. Well, well, well. Oh, shut up!